Subḥanak ya Ṛebbi, subḥanak ya Ṛebbi. Les ponts ad ttafgen, subḥanak ya Ṛebbi, muqel, muqel. Subḥanak ya Ṛebbi. Le pont yufeg. Subḥanak ya Ṛebbi, a sidi. Yufeg le pont. Subḥanak ya Ṛebbi. C'est un miracle, ay atmaten, un miracle. Un pont yufeg. Yufeg le pont, yufeg. Subḥanak ya Ṛebbi, subḥanak ya Ṛebbi. Subḥanak ya Ṛebbi. Subḥanak ya Ṛebbi, ay atmaten. Subḥanak ya Ṛebbi. Subḥanak ya Ṛebbi. Atan yuɣal-d ubrid-nni s abrid-is. Atan yuɣal-d ubrid-nni s abrid-is. Subḥanak ya Ṛebbi, ay atmaten. Subḥanak ya Ṛebbi. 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 Atan yuɣal-d le pont daɣen. Yuɣal d abrid, ad ɛeddint tkeṛwas u Ṛebbi kbir, u ad ɛeddin les piétons u Ṛebbi kbir. Même nekkni, seg wasmi akka d-yusa ujdid-agi, ur yewwiḍ ara useggas-agi asmi d-yewweḍ, ay atmaten. Aṭas i ẓẓan les projets. Et je vous promets, ay atmaten, une bonne surprise. Et bientôt ad bdun ad ttbanen les fruits. Subḥanak ya Ṛebbi. Déjà, yebɣa-d l'autoroute. Eǧǧet-as ad yexdem, ma tebɣam ad yennerni ubrid-agi. Rnut-as aseggas, rnut-as sin, rnut-as aman a xayi.